Kumríksudung Ríkténg Réngam channel sém kané takam réngam lokké. Silo nolum kolopé ngo porok kuser ektangko bombitungku. Édé porok kuser dém supak ngo bigela nolum léngkanpé médung. Aru lubiyé porok kuser dé oko légang ngo porok kuser sém biduji. Aru bíkké dokki oko oko bemar dé aidakji. Appíngém details lubiyé kala dolangka kapé biyéji. Sémbím supak ngo ambín kokki biduna. But sém asi kolokkin biladak. Sémpé ambín dokki bipémíl ba apin dokki ba muri kokki bipémíl kangkana pa sémpé mixer pola. Mixer gela porok kídém dém dodopé bipaina. Silo aru ngo léngkan biyé. Supak hondia kabotung, émpila okaya so gorala so gíamu gekula bituna, light bitung, karon thanda din so light lagidak, bulum jothesto mane light dém bill pémílo bulu ajok adin do gorom onubhob i, gorom onubhob pémíl bulu sin aila duye, bemar ajar anam dé kom ye, buluk adin dé bí hokti kal duye, émpila light mértuna, supak kato baru, ngo porok kídém kabi. Talé supé tésadung. Sé pirmené mane medium torop dé bono, aru hamyam, aru pirmeyan torop kodung. Édé bí okkailo létana rek bonai gekula extra pé lédak odokké sambu. So, okkai so léto bono ekta goral extra pé. Supak dola dubo porok kídé kato he light bitung ham, isi tukurang kídé ketokone dia mane yumédo bulu ansédo kangkanopé bargap sol lula dopé rokom dopé bulu dudak do amobo kansé itung émpila he oka isi tukurang kídé milik tuna. So oka émsin dikdak amrong émsin leopa amrom lapak la léta. Side kídé net bitung bulu hosto dalen nama do podok ako bairele bostang malik bituna. Supak karon thanda season i koli dé, koli dokki besi thanda pé kamna malik tung gorom din pémílo lapak dangna. Baru thik ase, édém bím kato supak he kuser dé bím amin dokkoni, amin dém lubipé, sé kuser dok amin dé microblamin. Syrup éna, sé bí, sémbím asi লগত do biladak, okol porok dokké karone nohoi, sémbím porok dok sagoli, goru, appí do biladak. Bím kapidak do bidakna, porok dé ba goru dé ba sagoli dé, jetia lékiyéna, lékidak do bipadakna, paralyze adak do, ba bík nasin doli manem piyé sagoli dé, porok dé sin apin ba dhana dém dolingo manem pé ekta jeggo kol tetu luye, kadem létu ektangko kaobam lésango gekula Baba Ramdev ké yoga idunam pé bí kela duye, ali dém bím bík oka radopé, amida radopé langa suge kula. Émpidak, émpin loikon jetia kapaji, ado no sé microblamin sém biladakna. Odo bím asi লগত do bipémíl porok kídém no, 5 ml ko biladak 1 liter do. Odokké sagoli kírok lega 10 ml ba 20 ml ko, goru kídém 50 ml ko bigom aidang. Karu bí sé Neurokind sé, dek oka vitamin dutung karon so bí, mineral dung, vitamin B12 dung, dek oka dunam legapé bí tane oka dém hokti bidak adin dém. Bí strong dak, bí léti dé lékil duna léti krim hin aida hir bokké karoneo bí kam kore. Etu karone bím bidakna. Sémbím video sém okailang nolukké sékai ado relative dokké jodi porok dung, bulukké porok dén jodi etu bemar hobo pare, simsiro aipake kaik dak bemar dém. Lékil aima bipak dakko porok dé. Lastot hobo egot enekua porjayot paige bí lékil